Ya, ikut sama gue dari mana sih? Makanya kalau saya lagi ngomelin anak, abang biar ngerti. Tuh bocah kayak udah ngerebon. Astagfirullahaladzim. Cup. Cup, lu dari mana, Cup? Lu dari mana, no? Jadi anak muda jangan tongkrong-tongkrong sembarangan, Ucup. Aduh, mama nggak tahu nih. Kuno nih mama sama papa nih. Kenapa? Tadi Ucup baru aja nonton pertunjukan RCTI, pertunjukan band. Di mana? Di Kebon Jeruk. Masya Allah, lu ngapain nonton-nonton RCTI ke Kebon Jeruk? Itu kehobian Ucup, mama. Nonton band? Iya. Band apa? Band gigi. Waduh. Oh, emang lagi ngetop dia ya, Cuk? Bukan ngetop lagi. Band gigi? Iya. Mana? Hah? Nggak usah ditanya, biarin aja lah. Dia habis nonton band. Iya, bandnya udah di, bandnya nyampe di band aja, kesononya nggak usah ditanya lagi. Cuk, band apa, Cuk? Band gigi. Ada penyanyi, ada vokalisnya siapa? Arman Maulana. Oh, band gigi. Ya, lah, lu kagak ketemu amat ya. Ngapa sih? Udah, jangan ditambahin. Ini juga ada suka duka saya juga, Ma. Kenapa? Saya ke sono berdua sama temen. Terus? Kebetulan saya naik motor. Oh. Kebetulan di sana ada tanjakan 3. Oh. Begitu saya oper gigi 1 nggak kuat, oper gigi 3, rusak tuh gigi. Salah. Jangan pakai gigi 1, gigi gua pindahin. Wow, banting mampus lu. Pak Abang ngapa sih, Bang? Kalau lagi ngadu mamanya. Sabar, Papa. Au, gelap. Abang apa? Katanya naik motor, tanjakan, ngoper gigi 1 nggak bisa, 2 ngeden, gigi gua gigi bokir pindahin, banyakan giginya. Lagi sekarang udah kagak zaman lagi pakai gigi, Cup. Mama, hari ini kita makan apa, Pak? Tahu tuh Bapak. Makan kentut. Lah, gua ngomong segala mama lu. Oh my God, sungguh terlalu. Gua ngeliat anak enak aja sih, ngapa tahu? Sama anak sendiri enak. Ini, aduh, Papa biasanya kan Papa tahu sendiri. Oh, itu. Kalau Ucup udah pulang, yang ada di atas meja itu susu sama telur setengah matang. Otaknya cerdas, badannya juga sehat. Pinter lagi ntar. Papa bagaimana mau cerdas? Makannya ubi sama singkong magel. Pinter kagak? Sehat kagak, kentut bau. Bener emang, Cup? Gua kalau katanya banyak anak gua masukin lagi lu, Cup. Lah kemana? Ya ke situ. Lah kaki beranaknya belum ada tulangnya, sekarang mah gua bisa pecah berapa, Bang? Lalu didedet. Buset. Waduh, gua didedet. Kagak ngapa-ngapa. Nggak boleh begitu, Cup. Ini lu ya. Ada apa, Mother? Mother apa brother? Mother, mother. Lah gua keder. Nyama mesen sama lu. Nyak kuno apa tuh, Nyak? Emang apa? Mama. Oh, mama. Udik omongan lu. Udik. Dia manggil mama, mama pulangnya lakinya naik mobil. Emang dia? Lah, pulang naik ojek manggil mama. Lah gua tiap hari naik mobil. Cup. Orang tua ini emang anak sebagai cerminan orang tua. Lu jangan seenaknya aja. Tingkah laku anak di mana-mana orang tua ke bawah-bawah, Cup. Contohnya Pak Lurah. Anaknya sekarang dikit lagi insya Allah nih bakalannya gue denger mak mau jadi camat. Karena siapa? Dengar, karena itu cerminan orang tua. Dia dengar kata orang tua. Lu harus berbuat benar. Tingkah laku lu di mana-mana mesti yang benar, biar orang tua ke bawah cakepnya. Ah, bagaimana? Ke bawah cakepnya? Contohin. Contohnya. Umpamanya nih lu berbuat baik. Iya. Wah, anak siapa itu? Anak remaja sering ke majlis taklim. Iya. Tarang tarunanya rajin, ngajinya pintar. Betul. Anak yang Haji Tonah, yang cakep siapa? Emaknya ke bawah. Tingkah laku lu nggak benar. Anak siapa nama mabok-mabokan? Ditangkap pernah narkoba. Anaknya malih, yang jelek siapa? Bapaknya yang jelek. Tingkah laku anak orang tua ke bawah-bawah, Sup. Baba udah kayak boneka tinggi wingki. Lah makanya kalau di mana-mana lu bagus. Lu datang ke rumah orang, assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, anak siapa itu ya? Anaknya Bu Haji Tona. Iya. Ini sopan bener. Yang cakep siapa? Haji Tona. Anak siapa udah di masjid digamparin orang? Anaknya Mali. Babak yang jelek belur. Siapa? Nih, yang jelek nih. Nih, yang jelek nih. Ayo, emang kemana lagi? Emang ini doang. Lah bang kemana apaan bang? Anak siapa itu rajin sholat? Lah anak Bu Haji Tona. Patuh sama orang tuanya, anak siapa? Anak Potona. Anak siapa itu ditangkepin Hansip? Anaknya Mali. Yang jelek siapa? Lah. Gue mah kebagian yang jelek mulu. Emang anak cerminan orang tua bang. Mestinya berbuat bener. Adel lu mana Adel? Hah? Anak perawan gini hari belum bangun tidur. Heran gue mah. Panggil coba Cup. Sinta. Ta. Sini Sinta Laura. Astagfirullahaladzim. Ada apa kakak? Sinta. Apa? Astagfirullahaladzim, lu gini hari jam segini pakai baju begituan lu. Jangan pakai baju model begituan. Model apaan? Telanjang. Seragam anjing bisa. Masa anak perawan malam-malam telanjang? Lu kemana lu? Tidur di belakang ngantuk. Ya Allah ya Rob. Besok kan mas sekolah, habis ngerjain PR biasa. Betul itu. Berhenti sekolah, berhenti. Lah presiden udah ada, menteri udah ada. Jadi perek yang jarang. Ah, bener-bener nih. Astagfirullahaladzim. Anak siapa itu? Anak siapa itu jadi perek? Anaknya Mali. Siapa yang jelek gua? Bukan, bang nggak boleh begitu bang. Bila perlu kaki buat pala-pala buat kaki kita belain buat belain anak. Dong buat anak. Bagaimana? Kaki buat pala-pala buat kaki belain buat anak. Nah, jadi jalan nyungsang dong. Susah sumbel belain. Halo. Halo juga. Iya. Anak gua cakep ngambil ke bapaknya itu. Ah masa? Salah. Ya Allah ya Rob, ngambil ke siapa? Coba gue lihat sini. Coba lihat sini kasih biar ketan. Ya Allah, hidungnya mancung kayak emaknya bang. Lah, lu coba hidung lu malu lihat. Lah tinggian gigi apa memang hidung? Lah, hidungnya ngambil ke lu. Lah ngambil ke saya. Matanya ngambil ke gua. Matanya kali matanya. Ah masa? Matanya si Sila mah agak belot-belot manis sahdu. Lah apa lu mah mata lu kayak anjing bintit. Lah. Tawanya ngambil ke gua. Nah, tawanya pasti. Tawa. Coba, tawa. Coba senyum, Neng, senyum. Nah, tuh. Lalu buat udah tawa, coba tawa di sono. Tawa, coba tawa. Lah tawa udah kayak keong diubek. Lu mah pakai tawa-tawa gua kagak dapet. Lalu malah tawa begitulah. Gigi kan kalau gigi ya kan anak lu sama juga anak gua sama-sama. Lu anak ngapain lu? Gua mah buntingin, yang ngidam gua, yang netein gua, yang ngurusin gua. Lah. Lu bener emang gunting, ya yang ngerawatin lu. Tanpa gue yang ampul-ampulan gak jadi dia. Lu kelep di laut. Waduh. Bapak lu kelep di laut kali cop. Ini kalau dalam kuliah kita masukin di tata buku ini. Kenapa? Pakai ada ampul-ampulan. Orang kelep bapak lu. Ngomong-ngomong, Mbak. Saya kan sama si Pia mau kuliah nih. Terus? Kayaknya tuh Universitas UNAS tuh bagus. Terus mau kuliah? Iya. Ya, jangan songong di mana-mana ya. Lu kemana ya? Mau ikut kakak. Mau ikut kemana lu? Mau ke kampus. Lah. Dia mau ke UNAS juga, dia mau ke UNAS. Iya. Saya Universitas Nasional, dia UNAS Universitas Nasi Uduk. Ya. Nah gua telurnya. Bongkar mah telur-telurnya abang mah. Nasi uduk yang pakai daun salam. Ya udah kalau gitu saya mau berangkat dulu ya Maya. Lu mau pada berangkat? Berangkat dulu dah. Hati-hati, Neng. Ya. Bebe ya. Ya. Be, tong ya. Ya doain biar sehat, biar selamat ya. Biarin gua orang bapak walon. Nak kurang ajar. Orang sih cemburuan aja tiba masa salaman sama emak. Sama emak salaman sama papa kagak. Duh, bapak lu kan darah. I'm sorry, papa. Bapak lu darah tinggi. I'm sorry. Salaman. Biar sedih salaman. Mama, ya. Saya berangkat dulu ya. Ya, Cup. Doain ya, Ma, ya, biar selamat ya, Ma ya. Doain biar selamat ya. Iya. Kak, ya Kak ya. Enggak usah. Kan gua bapak walon, udah enggak usah. Biar bapak punya bapak kalau gak mesti hormat. Papa. Nangis Cup, sedih biar sedih. Papa. Jadi bukan nangis, kelenger itu mah. Pak, saya berangkat, Pak. Hati-hati, hati-hati tong. Harus gue jaga nama baik orang tua ya. Ya, hati-hati tong. Ya, hati-hati tong. Kagak pantat gua nyaut tau acan. Kalau anak sopan gitu gitu abang mak. Anak lu 2 biji coba gede-gede banget tuh. Mengawinin duitnya kagak. Bayangin dari mana kita? Nah, jangan dikawinin dulu kalau belum gawean mah bang, belum ada kerjaan mah. Gampang apa ngawinin? Bingung makanya duitnya dari mana kalau dia pengen kawin nanti. Kamu kayaknya ya. Waalaikumsalam. Siapa? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa nek? Masuk masuk. Kang Kredit apa siapa? Teh. Tuh bang. Ya. Ya mati dah gua dah. Hei ada tamu begitu. Ya udah jadi pada seksa gua. Udah panggil tuh. Masuk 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 bang bang masuk bang. Bang duduk bang. Lut. Teh. Gue kira siapa? Hitam semua lu kayak kalong. Hah? Kaos lu tanah hitam udah kayak kalong lu. Apaan? Lu kaos hitam, pet hitam, tanah hitam udah kayak kalong. Cet, ini dari mana? Coba itu. Lo kemana nyambungnya itu? Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk bang. Silakan duduk. Gue masuk ya. Apa gue suruh? Masuk, masuk, masuk aja. Boleh nggak? Boleh, nah, boleh. Iya boleh. Gue masuk ya. Masuk. Ah, boleh nggak? Boleh masuk. Masuk bang. Duduk, duduk, duduk. Nggak kemana-mana loh. Yah, apalagi berantem sama bini lo. Hebat juga. Tuh. Syukur kalau ada kegiatan mah. Ya kegiatan apa lot, lu tahu sendiri aja keadaan gue sekarang. Orang gila, layar disangkutin baju. Bukannya copot, lawan, tolol. Copot pakunya. Lepaku dari mana? Hah, yalah. Wan lot, bini gue marah-marah mulu. Hah? Bini kerjanya apa bang? Anak 2 biji katanya belum ada yang kawin. Ya, kawin. Iya. Boro-boro gue buat kawin nih. Dah, duit dari mana? Gue sih bukan nanya lu. Lu sih mau kawin kayak mau mati bodoh. Ini anak gua udah 2, perempuan atuh, laki atuh. Nah kalau ada jodohnya, duitnya kagak ada. Duit dari mana ngawinin? Jodoh kali gua belum ada deh. Ya Allah. Tahu gua udah lama banget jadi joglo. Joglo apa pengasinan? Jomblo. Hmm? Jomblo. Lu belum mau kawin. Jomblo. Lu dari mana ini? Dari rumah apa dari mana? Diri. Tak juga. Keren bener lu sekarang nih, dandan lu. Jalan aja. Sabar Iman. Kagak waktunya selamat kita. Dana hitam, pet hitam, kaos hitam, udah kayak gaok lu. Gue nanya-nanya li. Gaok! Gaok nanya apa? Gaok, buru gaok, wak, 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 wak. Gue begitu gue nanya, karena dari kecamatan lewat dikit, ada gang. Pas itu ada ansip gitu. Gaok sama ansip. Hah. Hebat sekarang lu. Begitu gue nanya gitu. Ngaji bolot, ya masuk, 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 masuk. Siapa yang nanya? Langsung aja gue masuk, mari langsung. Belum juga nyambung ya. Udah makan lo? Belum. Udah kesambar geledek dan makan denger. Ini makanya gue minta saran melurot nih lot. Nah. Bayangin aja. Perlu lu nih, pasti ada yang mau diomongin sama gue nih. Emang baru niat ngomong sama lu makanya. Apa yang mau diomongin? Ini gue kan lagi nganggur nih. Maksud gue, ajak-ajak gue dong nyari kerjaan lot. Ya. Terima kasih lot sebelumnya, jadi ganggu lu nih gua. Urusan bini mah jangan ditakutin. Ya enggak? Gua taksir tawa udah akur. Ya enggak? Bukan itu yang gue tanyain. Ini gue udah anak udah dua gede semua. Apa sekarang masih nganggur belum punya kerjaan? Mengenai bini, maka kalau kita mau kawin lagi nggak bakal ngizinin. Ih. Ada yang bawa kampak nggak? Nggak usah, nggak, emang gue tamu apa? Nama di kampak tamu. Malah bini gue ngomong ngajak bercerai sama gue. Coba berarti bayang. Bagus itu, berarti bini itu setuju sama kita. Bercerai. Bini gue boleh. Belum bercerai boleh. Coba kali lu punya kenalan di mana kek, ajak gue dah. Kerja bangunan ya gue mah nggak apa-apa, gue mah yang penting kerja. Tuh, makanya Lot, anak gue udah gede-gede banget 2 biji, sekolah berhenti. Lu kan dia punya anak kan? 2. Berapa biji? 2. Lah, yang laki sama perempuan bukan anak lo? Iya itu 2. Berarti 2. Lah emang dari tadi 2 gua kata. Oke, nggak ngaku punya anak. Lu yang budak gak? 2 anak gua perempuan atau laki atau. Yang cewek lu anak buah tidak lu itu di warung itu. Ilah jangan ini diomongin apa lo? Anak buah Radi Bewok. Ya, ilah. Beres kan? Tak apa bang? Katanya bunting. Ini si Bolot mau makan. Gua kata nasi. Oh, pantesan lu kalau sama anak gua sekolah aja sayang. Anak sudah pada berhenti. Oh, lu punya taruhan di mana bang? Ini juga si anjingnya nih. Mana? Kalau ngomong ada yang diomongin lu. Ah, ngomong yang lain kek. Bang, ngajak ribut orang rumah tangga aja lu. Apa aja yang diomongin? Coran lu. Berarti itu teman baik, setia namanya itu sama teman. Bang. Mah, si perempuan Bolot. mana? Si Bolot. Oh, sini lu. Pantesan lu ya selama ini lu anak mau sekolah lu bilang depan jangan bini ngomong macem-macem aja lu. Lu yang ngomong. Segini susahnya pakai punya cewek. Orang mana? Di mana lu? Cewek lu? Mama, Siapa? jangan. Hah? Tinggalnya di mana? Gua kagak mau tahu. Biar gua jelek begini. Cerain kalau lu mau kawin lagi. Ma. Segini susahnya baru pakai mau kawin lagi. Ma. Gua mah bang kalau laki nyukupin, gua rela silakan mau kawin 2 3. Enak banget lu ya. Lu tuh kalau ngomong yang lain omongin lo. Bini gue emang lagi marah-marahnya ada aja lu acotin sih lu. Tuh bang, bagus abang bilang kalau begitu bang. Di depan bini ngomongin lu macem-macem. Lu ngomong apa gua lu yang katanya? Ah, lu yang ngomong barangan aja. Kalau ngomong kagak pakai pikiran lu udah budek gitu lu. Saya mah bang keselnya punya duit sedikit biar cukup makan cukup seminggu. Bagaimana caranya? Udah, biar anak bisa bayar sekolah. Udah, Waktunya pakai punya cewek. Oh, warung remeng-remeng ceweknya. Gua ubrak-abrik tuh warung tuh. Bercanda, udah. Udah. Lelaki tuman kalau didiamin. Begigi, begigi dah. Dulu. Begini. Maksud saya begini. Bang, jangan pakai abang atur, jangan abang nasihatin. Kalau emang laki saya kurang ajar mah bang, wajib abang bilangin. Ngomongnya sih depan bini telebang. Saya emang gak marah bang, kalau laki udah nyukupin mah, apalagi kalau buat anak sekolah cukup, buat makan cukup. Silakan kalau mau kawin. Bener, gila malu sama orang malu. Perempuan yang mana kalau dicukupin lu? Kira-kira menyukupi mamanya rumah tangga terserah. Silakan kalau mau kawin lagi. Saya emang gak marah. Jangan Pelabuhan Ratu kan tuh bunting. Nah coba itu. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pakai udah nih, maksud gua gini, besok kita ke pasar. Kalau emang tuh nangka mateng jual aja, Lot. Nangka mateng. Yang anak buah, yang anak buah Radi Bewok. Itu. Coba itu. Nangka kan ditawar sama Rura Idris 50.000. Gua minta 55. Bang, jangan malu bang sama tetangga. Gua malu, cuma didengar juga sama tetangga gua malu. Wah, lakinya potona segitu susahnya pakai mau kawin lagi. Emang udah dicukupin saya? Malu. Abang dari kawin nggak pernah orang tua saya abang kasih. Banyak Lebaran nggak pernah abang belanjain. Pakai mau kawin lagi. Kawin bang. Cerain gua, cerain. Cerain gua bang. Udah, Pok. Monyong-monyong. Kagak. Monyong-monyong. Ngomong-ngomong. Maksud gua. Enak banget pakai mau kawin lagi. Segini susahnya. Sini dengerin si Bolot itu cuman doja lu. Pengen tahu. Kuat kagak iman lu. Doja apaan kalau begitu? Udah masak air sama ambil kopi sama kopi. Iya kopi boleh juga tuh. Asa kopi ya jelas bener. Malu-maluin. Pakaian. Mau Tiap gua datang begitu yang lepis pakai apa, Bo? Yang kemarin dulu. Lepis mana? Nah, man dulu nomor 32. Buat siapa? Waduh. Oh, pernah beli lapis buat bini. Berapa biji, Bang? Celananya dibeli nomor 32. Ya yang hitam atau yang ada biru-biru atau. Pantes itu ya, bini mau boro-boro dibeliin celana. Oh, orang lain dibeliin lepis. Lepis yang beli anaknya Pak Lurah, si Wahyu, mau kawin. Dikasih siapa? Cibonot lu inget aja sih, Lot. Si Wahyu anaknya Lurah. Rasulullah. Gua aja pakai kain jarang tahu ganti, pakai beli lepis orang. Siapa yang dibeliin? Di mana belinya, Bang? Bo, handphone nomor berapa? Boro-boro handphone. Nomornya. Lu? Ya Allah, Bang. Lu kemarin beli pulsa bukan siapa itu? Coba itu lain lah. Pakai beliin pulsa. Beliin pulsa siapa, Bang? Mali, lu mau kebangetan lu celain gue. Gue mati. Mati, gue mati. Pakai beli pulsa kan kagak punya handphone, Pulsa. Bang. Yang beli yang Berapa? merek, Yang berapa puluh yang? Yang mereknya Nonokia. Merek apaan, Bang? Nonokia. Lu tega-teganya lu ya. Gua mau boro-boro merek gituan gua mah. Bang, siapa yang pakai lu beliin handphone, lu beliin pulsanya, Bang? Lu kebangetan lu sama bini lu. Setan, lu pulang aja dah. Lu jadi ngerusak rumah tangga gua. Iya, kalau kita pikir ya. Lu pikirin apa lu? Yang ngomong lu pakai mikir. Pengen lu hidup lu sukses lu, tapi sama bini bohong mulu kagak jemuja tahu. Biar gua sembahyang 5 waktu, gua berdoain laki biar banyak rezeki. Kalau bohong, udah parah lu soek. Kagak. Udah, Bang, cari saya kerjaan, Bang, saya mau kerja, Bang. Malu, Pok, jangan ribut mulu, Pok. Bang, perempuan mah, Bang, udah pengalah. Kalau lakinya benar nggak bakalnya ribut berumah tangga. Saya juga pengen punya laki kayak orang-orang, kagak mau ribut. Yang kemarin dia mau ngomong per aja kemarin. Apa? Dia kemarin. Ngapa? Kemarin ngapa? Ngapa kemarin? Kemarin dia mau kecebur sumur nggak jadi. Dia kemarin. Apa? Kawin waru. Kawin waru. Kawin waru. Waru apa? Kawin waru apa? Lalu lu yang tahu. Yang itu kawin. Oh nih nikah. Kawin sendiri. Ah lebar sih. Rada lebar. Ya Allah. Lebar daunnya hijau. Iya. Kawin terate. Sebel. Laku banget lu. Pakai ikut-ikutan kayak orang-orang. Jangan dipercaya dengan si Bolot. Si Bolot hanya mendojak mama. Lagunya masih biasa bahas. Emang Bang lagunya. Udah ngapa Lot? Udah. Gue bener li, gue mah udah. Gue rasanya gue jadi banci kali li. Ya Allah, Memang apa? Tuh punya laki mah tuh kayak dia tuh, bener banget tuh. Gue pengen bergaul gue mau perempuan doang gue. Mau laki menak aja. Jadi banci kali ya. Itu bukannya jadi banci kurang. Lah laki pengen bergaul sama perempuan mah namanya bener normal. Gue mali biar begini gue masih mempertahankan keberjakaan gue. Ngomong nih ngempang. Tuh lu tahu kan. Lu muka udah diwiro segala pakai menawan perjakaannya. Kesel Waduh. aja. Jakret gua. Apa? Ya kalau kita pikir ya Li. Nih. Terserah. Bini gua nggak ada nih mau ngomong apa boleh. Tadi ada bini gua jangan ngomong barangan. Bini lu itu yang orang itu tuh anak Mas Radi kebunting. Siapa? Yang anak mana? 2 bulan tuh di. Nih. Mana? Oh ini rumahnya. Rumahnya juga tulak pinggang. Buset, rumah tulak pinggang galak amat. Lot ada tamu Lot. Ya habis dong. Assalamualaikum. Salam. Keluar, keluar. Ini nonton. Kasih tahu orang kaya datang. Pak. Orang kaya datang. Sini masak. Masuk. Masuk. Ya, ada apa, Pak? Ya. Duduk, duduk, duduk. Oh, ini anaknya. Hah? Ini anaknya. Siapa? Siapa? Mali. Oh, ini panggil Mali. Iya, Pak. Lu nyebutin anak gua. Hah? Udah biasa itu, Bapak. Kalau kamu punya duit, gua bagi. Jangan anak gua ditinggal begitu. Itu mah udah kerjaan dia. Udah biasa dia sehari-hari emang begitu. Oh, biasa lo nyebutin anak orang. Nggak tanggung jawab. Pak bener apes gua dah. Ini mulanya ngapa, Pak? Anak gua udah 3 bulan kagak datang tetamu, nggak datang si Tohet. Berarti nggak diundang kali. Itu yang nggak datang tamu. Maksudnya? Apaan maksudnya lo? Jangan pakai belagu-belagu lo. Gila, tahun air itu disemprotnya di atas. Ada aja modalnya, gue heran. Udah ketahuan emang ini lubangnya lega. Nyor apa? Ditabok di atas. Kan ngacrot jadinya. Asik. Lu gak punya duit, mau kawin? Maksudnya saya nggak paham, Pak, nih, Pak. Anak gua, lu udah kenalin, akhirnya anak lu ganggu anak gua udah bunting, ngapa lu kaget? Nggak ada ijab kabul lu ngomong. Hah? Emang tiap hari, Pak, dia ada kegiatan. Kegiatan begitu? Kegiatan apa itu begitu? Biasalah. Lu kalau nggak tahu jangan nyampur aja lah. Ini urusan apaan lo? Soal bisnis. Gua katanya buntingin anak dia. Boleh. Coba itu. Nih. Enggak. Miskinnya sama sama lo. Miskinnya sama. Lagunya, waduh, bukan ampun. Kalau yang kaya mau bilang apa juga bisa. Tapi model lo, lagu begini apa kagak malu? Emang bagaimana sih Bang mulanya? Pok. Aku aja ngapa? Ya, saya udah 2 bulan. Bukan nggak mengaku, ya bisa emang saya nggak ngerasa. Apa kagak datang-datang? Nih, yang orang wadonnya nih orang Sukabumi. Ya, bagaimana mau datang? Mendingan ngaku aja dah. Ya ngakunya kan nggak sembarangan kalau ngaku. Soalnya kan udah 2 bulan Bang. Oh begitu Abang. Wah. Dasar lu perempuan gak tau malu lu yang nyusul-nyusulin lu. Lu udah ngelaku sama orang. Nah. Lu kalau mendepanin ini jadi rame urusan. Ini Lo tahu gue juga bingung. Itu siapa? Ya Allah ya Rob. Gua mah kalau model kayak lu, demplon kayak lu, gua cari bos. Ngapain orang yang kagak ada mereknya lu uber-uber? Oh lu pengen ditikain? Lu ngapa ini? Cerain gua Bang, cerain gua. Kawin Bang, kawin. Gak apa-apa, gua mau ngurusin anak gua dua. Ini siapa? Bukannya bini abang dari Sukabumi? Yang ngomong siapa? Bolot. Tuh kan bolot-bolot juga. Bininya Bang, bininya. Hanya sih. Ini Pak. Itu bini saya. Pok. Tuh. Emang pada waktu itu, emang udah gunting? Udah. Udah gunting. Udah tanya aja biar jelas. Lu bunting sama siapa lu? Tanya bunting iya aja lu. Ah. Dia emang 2 bulan udah ono. Oh. 2 bulan. Gua bukan ngarang gua. Emang empong apa ini? Empong apa? Emang ini lagu empok? Ini lagu empok? Ini najis amat. Lihat Ya buset. Iya. Pak, lu bilangin sebalik. Gua mau potong. Iya. Buset, kita suruh ke Kerawang kita. Suruh derep. Lah, lu ngapain semali lo? Oh, lu temen Mali. Bertanggung jawab. Buset.